retour. Thomas Merton, dans The Sign of Jonas, nous invite à contempler la création comme une symphonie de Dieu, où chaque élément de l'univers, des étoiles aux fleurs, porte en soi une note unique, essentielle à l'harmonie globale. Pour lui, cette polyphonie n'est pas un hasard, mais le reflet d'un dessein sacré. Dieu créa l'univers dans la diversité. La métaphore musicale qu'il emploie révèle une vision profondément interconnectée de l'univers, où chaque créature, par sa singularité, contribue à la gloire du Créateur. Loin d'être isolée, ces voix forment un chant collectif, un dialogue éternel où le multiple s'unit dans l'amour. Cette interdépendance, selon Merton, n'est pas seulement une réalité physique, mais une vérité spirituelle. Dans le silence, il perçoit l'écho de cette harmonie universelle, les prières, les travaux, les saisons, même les luttes intérieures s'entrelacent comme des mélodies qui convergent vers Dieu. Il écrit que la création est un chant polyphonique, soulignant ainsi que la sainteté réside dans l'acceptation de notre rôle spécifique au sein du grand tout. Aucune existence n'est superflue. Le cri du rossignol et le murmure du vent participent autant à la louange que les psaumes de la Bible. Pourtant, Merton n'idéalise pas cette unité. Il reconnaît que la diversité engendre aussi des tensions, des dissonances apparentes. Dans The Sign of Jonas, il confronte ses propres contradictions entre solitude et communauté, action et contemplation, révélant que la véritable harmonie naît précisément de ces frictions surmontées. Pour lui, chaque créature, en restant fidèle à son essence, même dans l'imperfection, devient un instrument de grâce. La souffrance, le doute ou la joie, lorsqu'ils sont offerts, se transforment en notes d'un chant plus grand, où Dieu se révèle dans l'équilibre dynamique des contraires. Cette pensée rejoint une vision mystique de l'histoire. L'humanité, souvent divisée, est appelée à devenir consciente de sa vocation unificatrice. Merton avertit que rejeter la diversité, que ce soit par l'uniformité forcée ou l'individualisme égoïste, revient à briser la symphonie. À l'inverse, embrasser les différences, culture, croyances, vocation, c'est participer activement à l'œuvre créatrice de Dieu. Il ne s'agit pas de fusionner les voix, mais de les laisser résonner ensemble, chacune illuminant l'autre pour former un hymne à la fois terrestre et céleste. Merton nous rappelle que notre quête de sens passe par la reconnaissance de cette unité sacrée. Dans un monde fragmenté, son message reste urgent. Écoutez le chant des autres. Humblement, revient à écouter Dieu lui-même.
comme il l'écrit. Chaque créature est une parole d'amour que le Père prononce éternellement. Puissions-nous devenir des artisans de cette harmonie où la diversité n'est plus une frontière, mais le langage même de la communication. Alors que, pensez-vous quand un pays veut construire un mur, ne s'agit-il pas de construire des ponts pour créer la diversité? Et voilà, ma réflexion inspirée de Thomas Merton. Dieu créa l'unité dans la diversité. Et voici, je vous partage une prière que j'ai composée pour toi. Père de toute harmonie, tu as fait de la création un chant sans fin, où les étoiles et les fleurs, les rires et les larmes murmurent ta gloire en 1000 voix uniques. Apprends-moi à écouter, même dans le silence, la symphonie sacrée où chaque vie a sa note. Tu m'as tissé parmi d'autres voix, fragiles, fortes, désonnantes ou claires. Donne-moi de reconnaître ma mélodie sans craindre celle du voisin. Que mon cœur bat en rythme avec tes desseins, soutenant ce qui tremble, célébrant ce qui vibre. Quand le doute m'assaille ou que les contrastes me déchirent, rappelle-moi que même l'ombre a sa place dans ta lumière. Fais de mes luttes un contrepoids qui élève le chant et de mes failles un chemin pour ta grâce. Je te confie mes fausses notes, qu'elles deviennent prières. Délivre-moi de l'orgueil qui uniformise ou de l'indifférence qui isole. Rends-moi poreux aux différences, attentif aux langues que je ne comprends pas, émerveillé par les chemins qui ne sont pas les miens. Que nos diversités, loin de nous diviser, soient le reflet de ton amour infini. Fais de moi un instrument ajusté à ton souffle, que ma vie, si petite soit-elle, ajoute une cadence à l'hymne des créatures. Et quand viendra le silence final, laisse-moi reconnaître dans l'accord parfait que tu étais là dès le premier mot, patient, écoutant chaque soupir. Amen. Bonne journée à toi.